2010. Moj sin Nandin. Trideset i 4 godine ima moj stariji sin, moj Nandin. Potajno sam se nadao uoči njegovog rođenja da će biti ozbiljan, šarmantan i fin. Ami je htjela da se zove Nandi, po liku iz filma Glumac Indijac. Ja se ne složih, pa dodah Din, želeći da bude pravi Bosanac. Kada ga danas pogledam zboka, od glave do pete sa oba oka, naravno da je visok i fin, ali je najviše mamin sin. Mrzovoljnost mu je uglavnom strana. Teatralnost maminu slijedi. Uz oca će biti, kako da ne, pod jednim uslovom da mama ne vidi. Sreća je moja da mnogo i praštam. Mada povrijeđen što je uz mamu bez dileme, bar na drugom svijetu, nadam se iskreno, doći će pameti i bit će uz mene.